va imbere wa busa we. Aho ntiwagize ngo ubugabo ni ubunini. Niba utabyemera ngwino dusiganwe urebe ko nta kurusha imbaraga. Cyagwa se kubera ko uzi kudashobora guterura ibyo biguru byawe ngo dusiganwe, enda dushaka umugozi dukururane turebe urusha undi ngufu. Nta soni kuvuga ibyo, ukungana uko tugakururana. Ubwo urabitinye rero uratsinzwe. Bega akagabo kirarira. Ngaho nikagende kazana umugozi, ariko kamenye ko nzagashikuza rimwe nkakamanika mu giti ibisiga bikakarirayo. Ndumva gutuka nabyo warabyize, ariko nitukururana nta kunesha uzangororera iki? Nzaguha inzoga mu kibindi maze ugenda uyisangire n'akagore kawe, kandi tuzuzura cyane. Impaka zizakemurwa ejo rero. Amashombogo. Amashombogo. Sindamukanya n'utugabo twimbwa nkawe. Uranyikorereje, tugiye guhiganwa turebe urusha undi ngufu. Ngiye kuzana umugozi w'umurungu ukomeye, mfata umutwe umwe ufata undi, maze dukururane. Genda uzawuzana ejo, ningukurura nka kwiyegereza nzakunyukanyuka nkugira ubushingwe. Ejo uzazana umugozi, tuzareba ufite imbaraga. Ejo nibwo tuzabimenya. Umva rero wa mugore we, mbohera umugozi w'imigwegwe ukomeye cyane. Nagenda cyaza icuma, uhanagure n'inkangara. Ejo nzakwereka aho tuzajya guhahira. Ko nduzi ugiye gucyaza icyuma, hari aho waba wabonye akaboga? The morning light guides our path. We shall reach the great river by evening. I trust your judgment, Bakame. Nazanye umugozi, none fata uyu mutwe. Ngiye kuwizingura. Numara guhera ndi buguhamagare. Nkubwire witegure uhamye ibirindiro. Nguyu mugozi nje nkukurura hasi, none fata uyu mutwe w'umugozi. Ndagiye ningera kundi mutwe ndakubwira nti ngaho maze ushikame dukururane. Reka tuwuhambire neza sheri wanjye. Ndawuhambira neza. Twagiye. Ufate neza. Reka zinako ayumbagize mu biti ku buryo katazongera kunkinisha. Reka ngukurure mwiyegereze maze nkunyukanyuke. Birakomeye ariko sinareka gutsindwa. Ndakurora. Pereza cya cyuma. Akira ukore vuba. Byarangiye. Nababwiye ko ari ibigoryi. Ubwenge buruta imbaraga. Niba ukunda inkuru nk'izi, kanda subscribe kuri MK Hero Show.